bakal bikin flash quiz tag bareng sama keponakan. Ya, adik keponakan. Jadi sebelumnya kalian harus klik di bawah ini di subscribe. Dan di sini kita kredit ke siapa ya tadi? Oh ya, Purple Sister. Iya. Bentar, nggak apa-apa ya guys. Iya, Purple Sister. Ya betul. Saya kelamaan, let's get started. Tag pertama, spesial biasanya di bakery. Aku pilih ini donat. Kamu apa? ini letar. Rainbow. Biasanya di bakery itu kayak ada mini donat gitu. Dianggap ini sih kayak ada donat. Ada tagnya. Nggak ada, biasa aja. Tag kedua, spesial biasanya di kebun binatang. Aku pilih Ini dia. tupai, kita sama tupainya, tapi dia bukan kapibara. Tapi ini bukan kapibara. Pantes fish. Nah, tag ketiga, spesial biasanya di pasar. Apa ini? Ini anggur, tapi dia lumayan slow. Biasanya sih buah-buahan ada di pasar, dan aku pilih pisang karena pisang kebanyakan ada di pasar. Ya. Oke. Next, tag yang keempat adalah Pisang biasanya ada di kafe. ini. Firman guys. Aku pilih pisang. Iya. Itu biasa kafe. Biasanya sih ada pisang coklat atau ya. Lima. Pisang biasanya di mall. Ya, aku pilih sushi. Ini dong. Karena kan ada ya. Ya. Dan biasanya juga ada sushi. Ini dari Sanjalan. Super soft banget. Nah, yang ke-6 dan aku agak lighting karena Nanti lagi. ya ke-6 spesial biasanya di supermarket. Ini teman. Tapi kan udah kan. Ini dari Lakumatos kalau nggak salah. Terus kan biasanya roti gini ini ada roti tawar ya. Ya. Tag yang ke-7 spesial yang kita beli. Ada merek sini kan. Jumbo, ini jumbo banget. Ini replikanya Flambo, oke. Super soft banget jadinya. And jumbo berat. Wih. Ini sudah harum, lumayan harum. Harumnya hampir sama-sama kayak ini. Tapi harum ini. Ya, banget. Sumpah. So ya guys, tadi video aku dan maafin Jack dan kayak bedakin gitu ya karena baik itu sebenarnya ini masih siang dan hujan juga cerah dan tapi lumayan mendung jadi kita gunain center and dari And ini nggak usah di. ya jadi ya jangan lupa untuk klik like bawahnya di subscribe dan kalau mau ingin tahu Kritik atau ya yang komennya lainnya komen di bawah. dan untuk yang ingin tahu Instagram aku, sosmed aku dan dia ada di deskripsi box bawahnya, kalian harus baca. Ya, bye bye. Bye. Yang mau screenshot?
Kira terlalu alay. Bye bye.